Bu ne kızım labirent gibi böyle? Oldu olacak televizyonda oraya beyaz peynir koy da ben de bulmaya çalışayım bari. Bu ne ya? Ay sakin ol. Sinirlenme canım. Sinirlenme. Ya çamaşırları asacak başka yerim kalmadı. Ne yapayım ben de mecbur şey ettim yani. Olmaz efendim öyle buraya şey demezsin. Fener'in maçı var sevgilim. Televizyonda maç seyredeceğim ben oturacağım salonunda ya. Allah Allah. Ozan'cığım kısmet değilmiş demek ki. Başka bir sefer izleyeceksin çünkü bunun kuruması lazım, acelesi var. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? O dediğin kurutma makinesini almaya gidiyorum. Eyvallah, bravo.